Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar video ibát mazé añára saiyúm de noiya neelaiyé de, ziín niki borár mazé noiya kitab neelaiyé, héçe bútore fañs clasor English zibá niki asé, ibár foila cúruttu lóti video ibát mazé cúru saiyúm. Añára yar age adá clasottu lóti híndilla 12 clas foijjonto video tuliyóre de channelot mazé aijjí. Onorá zaiyóre híntun tuwai faribán. Hás gorí ibá aijjó WhatsApp cúru no gorí, video ibá cúru ódde aziya. Toi onorá fottóm eçé lotte bade WhatsApp mazé fañs clasor ibár cúruttu lóti foitto mone hoilé contact gorí faribán, buijjó né? Comment goillé onorá nombor diya zaibo. Ibá honikiyóre no fare, cúru fottóm ódde onorá lla bóli tuli de nize, just uggúa fistha foijjonto nize. Ibá óilde onorá zon cúruttu lóti sai. Te eçé ziín niki asé, iín añáráttu saá no fore, the governments of the, iín saá no fore añáráttun, iín ó saá no fore, añáráttun main fonná zeçé asé héçe deiyum bili añára. Buijjó né? Toi everyday English, time and seasons, bout dóilla asé eçé. Toi lesson zettú asé, hín de asé, hín hoi hoi goi cómo furan, iín aññí no hoiyé nize. Aññí just fonná zeçé asé, zeçé fonná gún forai félai de, main zun fonná asé, ún forai de nize. Tóile añára saiyúm ek nombor mazé, eçé uore asé sai. Ek nombor mazé uore lekédde unit 1 or mazé everyday English. Everyday English hoóde jiníc cánore añáráttun age buzá foribó nize. Everyday mani နေ့စဉ်သုံး အင်္ဂလိပ်စကား, နေ့စဉ်သုံး အင်္ဂလိပ်စကား buli hóbor somma de nize. Toi နေ့စဉ်သုံး အင်္ဂလိပ်စကား. Accá. Unit 1 or mazé hoóde everyday English mani နေ့စဉ်သုံး အင်္ဂလိပ်စကား. နေ့စဉ် mani fottí din, သုံး အင်္ဂလိပ်စကား. Fottí dine hoóde hotá ókkol, ene hoilé hoitó fariba Englishor hotá ókkol. Lesson 1 or mazé hoóde at home. At home mana górot mazé. Zendilla niki, tui hoçé, aññí górot mazé, tui hoçé, aññí ofisot mazé hoóde gele. ကျွန်တော် office မှာ, yáto ba endilla hoó na, ကျွန်တော် အိမ်မှာ, aññí górot mazé, အိမ်မှာ hoóde yían. Ene အိမ်မှာ, enán ki óibo? အိမ်မှာ. Listen hoóde fúno, and say, fúni baade hoóde hoó, zendilla niki Bormisor mazé hóbor dite gele, နားထောင်ပြီး ပြောပြပါ. နားထောင် mane listen mani fúno, နားထောင်. နားထောင်ပြီး fúni baade, and say, hoó, hóbor de, ပြီး mani fúni baade, hoóde tolla ne, ပြီး estemal gorá foribó ne, and say, say mani ပြောပြပါ, mani hoó. Make the beds. Ek nombor mazé de make the beds. Yáni añára eggúa no hoi, everything hoi, adá clas mazé foijjí de, everything, ta, ta, balla, hoi di de, direct fonná ín di diya. Mane, Bormisor mazé hóbor dite gele, mesal, အိပ်ရာကို သိမ်းပါ. Zendilla niki, ze duggúlun niki ononeittó de hoor ókkol asé, inor dase guccái felo, hók gorí felo, endilla hoitó fariba. Hók gorá no hoó nize, inor bori felo hoitó fariba. Toi ekkiyallá onorattún muckil ói zaite uggúa uggúa word ore aññí sira gorí gorí no hoitam. Buzá fán gorí gorí sira gorí gorí añáttu hoó. Mane, yar fore añára sai endilla nize, iyar mazé ar uggúa asé de, tidy up the desk. Ibá tidy, zendilla niki tidy, tidy up the desk. Endilla gorí foribó ne, zendilla niki fonná fore de kum ókkolot mazé ze duggúlun niki onor kitab ókkol asé, unore zate cúndor gorí guccái felo, ó endilla hoitó fariba, buijjó né? Saf gorí felo, ene hoitó fariba, guccái felo, ene hoitó fariba, buijjó né? Rohingya hotát mazé tidy up the desk, endilla hoitó fariba nize. Tarfor añára lamar mazé lami, lamar mazé hoóde fold the clothes, yáni FLOD, fold mani, FLOD, fold mani ki goron? Guccón, hók goron, Bormisor mazé óile ကောက်ပါ. Mane ကောက် hoile, yáni ကောက် mani bout zagat mazé feçon. Mane zendilla niki ekzon de asé, hodún de asé ki feçar? Soil feçar, yáto hodún dana feçar. Mane, yáto ba Rohingya de asé hodún dana feçar. Endilla hóbor dite gele, Rohingya wa ဖက် ကောက်နေတာ, endilla hoitó fariba. Rohingya de asé hodún ki feçar? Dana feçar. Endilla hoitó fariba nize. Hísabe clothes, sorry, fold the clothes, yáni hoorore saf goron. Zendilla niki Bormisot hoile, ဝတ်စုံများကို ကောက်ပါ, endilla hoitó fariba. Zendilla niki ဝတ်စုံများကို ကောက်ပါ. Eddu illa gorí hoóne, eddu ဝတ်စုံအသစ်များကို ကောက်ပါ, endilla hoitó fariba, buijjó né? Tarfore añára number 4 ot mazé sai, number 4 mazé sai dite gele clean the window. Mani clean mani saf goron, the window mani ei kirkirire saf goron de, deikkó né, aññí onore dhoóñr gorí dehái. Ibá dekó de ziya, ei hísabe hoóde clean the window. Mani clean mani saf goron. Hono ekkán jinísore saf goronore ki hoó? Clean buli hoó. Mane window mani kirkirire hoóde, ei hísabe kirkirire saf goron. Amottú yar mazé de MOP ba mop the floors. Yáni yíanor maána hoibá de one zendilla niki añára uggúa no hoiya giya ókkol ziín niki ere saf goron de no dekkón, no yá, feñda uñda saf goron, hono ekkán jinísore saf goron ne, Tengcang goron, yá toba tengcang no goille, mani, hono ekkán jinis zendilla, zemon niki ami, añí tuáñre hoitó saidde óite gile, sorry, tura Bangla hotá aizagói. Zendilla niki hono ekkán jinisore kuñsai felonore óde MOP, mop de flood, mani ziyán ekkán zaga asé, yíanore mesal, Bormís mazé zodi hoór de óite gile, kring thaiba, endilla hoitó fariba. Kring kajila mazé kring thamolo ta shenka, kase thaiba, ada moisa ba thaiba, kring thaiba, endilla hoitó fariba. Ebare buzone, bout kisimor gori mani thoibo, yani, yíantu no buzé hoile feñza uza sak gori tolon ba. Mane, tengcang goron ba, endilla hoitó fariba, buzone? Number 6, añára ziba niki ar ibare sai endilla óile, clean the bathrooms. Clean mani saf goron, the bathroom mani, yani bathroom hoile to onora fottí zone sino de hotá, yián olla ze hono fore, zendilla niki gaa dúwe de yíanore bathroom buli hoó, gulsahana hoó de Rohingya hotár mazé gulsahana hoó de, yani. Clean mani saf goró, the bathroom mani gulsahana gánore saf goron. Ei hísabe, reicu keng, reicu kengo tengcang ba. Bormís mazé hoó de óile reicu kengo, reicu keng, tengcang, tengcang mani añára iskulor mazé tengcang roi fuijje adi, endilla goron hoó, sak, zeda sak gori, iskul sak gori, te gori endilla hoó de ibare tengcang buli hoó ne. Ei hísabe, gulsahanare saf goron, mane añára buzí. Set the table, mane table ot mazé zeduggún niki jinis ókkol asé héndilla, yani set up goron, ere to hono ekkán jinisor nam no dóre. Tuñí ere dekó de ere, pageng dekór, kua dekór, héndilla bout kessú ókkol one dekít fariba. Kintu unor hono ekkán jinisor onor hotá no hoó de tálla, endilla gori hoitó fariba, Bormís mazé hoór de óile thamon sabue kum, endilla hoiba. Sabue kum go fiyaba, endilla hoitó fariba. Zendilla niki fiya mani amattú foron no ói ze, Bormís tálla añí no hoi de. Bormís beci kothin tálla añí Bormís honok bas ya sentence mazé no hoi de. Hono ekkán jinisore endilla no hoó, manúic uggwá set up it. Mesal yián asé ki gor? Sidi yián lai mane cúndor gori fela. Clear gori fela endilla no hoó, ebare area. Mesal clean the table endilla hoitó faitto. Hísabe set the table endilla hoitó. Yani botton hoó, so hoó de ar zeduggún niki filot, tal, zin asé, inore de asé ki gori felaitó hoó de bason, inore saf gori felo hoó de, buzó né? Table or uore zin niki hána asé, table or uore asé, in beggúnore saf gori felo endilla hoó de, buzó né? Acá gorí buzón. Number 8, ziba niki asé, amar hoó de, do the dishes. Mane, do the dishes mana óilde, onore endilla gori hoitó fariban, kua de, goloc de, ar héndilla decci, botton sohó de, zeduggún jinis ókkol asé, inore dúi felon. Mane, dishes mani decci fattara ókkol inore ki goron, do the dishes mani decci fattara ókkol inore doli mazi felon, yatoba dúi felon, endilla hoitó fariban, buzó né? Tarfore añára number 9 or mazé aiyí, take out the rubbish. Endilla mani take out mana óilde, hono ekkán RUBBIS, rubbish mani hono ekkán jinisore, fosara jinis ókkol zin niki asé, inore felai don. Mane baáre felai don. Take out the rubbish mani zin niki fosara ókkol asé, endilla, hóraf jinis ókkol, amai bumor mazé de asé ki goron, felai don. Buzó né? Hono ekkán fosara jinis onore no zino, fosara jinis inore baár mikká felai don, endilla hoiba de, buzó né? Water the plants. Water the plant mani yontu water mani don, yontu na. Faní don. The plants mani gasot mazé faní don. Zendilla niki water age no hoiye añára Bormisot mani tula fore de gile hondilla tujum. Gasore age laiccum. Gasore ki hoó Bormisot mazé apam. Apam gas beci de tálla apamiya hoiye mane. Toi faníre ki hoó re, apamiya go re lau pei, re lau pei ba. Pei ba, re lau, re lau ba. Endilla hoit faijjum, buzó né? In hono Bormisor hono kitab nai, buzó né? Añí muguttú zendilla endilla hoi felai de, buzó né? Acá gorí onora e docuwa buzí faijjón, yar fore añára lamar mazé ki gorí lami sai. Unit 1 mazé hoó de Everyday English hoó de zendilla niki añára foila hoiyi, နေ့စဉ်သုံး အင်္ဂလိပ်စကား, mane, နေ့စဉ်သုံး အင်္ဂလိပ်စကား. Okay, inspires and practice making, mani inspire, arzur bani baniyóre practice goron, making, banai banaiyóre, making mani ki ze, banai banai hono. Tarfore hoiba de one zendilla niki, iyantu diye de requires, yani ki gori gori, requires gori gori, yani ton sukran gori gori. Mane for the activities, for the activities, activities mani añára zani de óite gele လှုပ်ရှားမှုများ, mane activities óilde añára buzi, gori de hindilla ham horos ókkol in loi, mane añára zedukkun niki añárar activities ókkol, mesal, hono ekkán añára office ot mazé job gori, ere de añára óto ham no gori, inore activities hoit fari, buzó né? Endilla ze hono ham horos, itara zin niki zin hoidin itarar activities. Mane, inore hoir de, buzó né? In once a, as in the example. Ar one e mazé uggwá mesal diyóre deháiye, onore hindilla gori gori, buzó né? Toi hísabe añára ek nomborot mazé uggúa jiníc óre zaiyum, beggún onorallá de asé homework hísabe diyum, yar fore de asé unore diban di no fare de, añí dusra uggúa videot mazé di diyum. Mane, can you make, can you, one faro né, make banai faro né, banai, mane hók gorí faro né, gucá loi faro né, the beds, yani please. One meherbani gorí de asé, yani unore hók gorí fariba né, gucá gorí fariba né, zun niki neri de, añára hodún bisánar mazé ya, ho suor ókkol asé, bisána ókkol, inore one hók gorí fariba né, endilla gorí de asé hoi diya. Toi yián ekkán sual hísabe pec goijjé, buijjó né ze? Tóile unor answer doicco. Mane one ottu answer entu dit fariban. Faro de óite gile ar entu answer dit fariban. Tobe añí dahái dir onore. Entu onore answer dit fariban. Ettulla gorí re, "Yes, I can make the beds." Endilla hoi fariban. Toi añí tobe onorare dahái no di, tobe onorare de asé ki goríban, kucíc goríballa di de yián, añí ar uggúa videot mazé de asé onorare gorí dim. Tobe añí uggúa foila cúrur video de tolla onorare sual hísabe de onorattún ki goríban, yani iín tulile ki bála óibo naki no óibo, yián de asé comment loi zani faijjum onorallai. Toi ar zetará niki hás gorí especially de asé WhatsApp ot hoitó onora comment gorí fariban, añí onorare comment de asé reply dim, ar WhatsApp or nombor magile WhatsApp or nombor di dim mane ze onorare. Toi onora beggúnore cúkuriya. Toi eri aró bout dilla ode sentence ókkol asé, kitab ó noiya. Toi onora kitab sai felon age kissá. Kitab noiya hísabe ore beci ere sual ókkol fori boi táke. Inor hono ki nai, ere hono appraisal tappraisal nai. Aiyó kitab ot do bair no de, appraisal hontu bair óibo, hoit fariba onora. Toi kitabor page asé de 107 page. Toi añára to macállah só class ó onorare mana forair, 9 class ó, 10 class ó mana de asé forai dir. Añára iín háli age WhatsApp ot soli zagói, buijjó né? Yar fore deri ói bade uçí dir onorare eriya. Fonná to noiya niya, beggín deikkó niya. Foro zentú foro, entú fonná fori de asé ki goró, yani kamiyab boni nizor zatir lai kessú. Añára to ehón gór sára, oton sára, yani fottí ekkán jinis añárattún de asé ehón añárattú kessú nai ehón. Nize zani de yián ar zonore cíkaiyum, nize no zani de yián ar zonottú cíki loiyum, yián óilde añárar kamiyab, yián óilde añárar hásil goron, añárar aiyédde nosol ókkol itarare cíkon, buijjó né? Añára hon ikká tohón YouTube ottu tiyañ no faiyum, buijjó né? Añára mana freely forai de, WhatsApp ot zetará niki forai, itará zetará dito mone hoó, tará itarare de kúci, ere añí hono directly onottún edún diya foribó, en no hoiya, buijjó né? Te onorattú yián saile aró buziba, yián saile dite gele aró cúndor gorí buziban, kitabot hondilla hondilla asé de yián. Añí onorare yián dahái di, yián sone. Just añí ei eddúr. 102 page or mazé lekí diyé, buijjó né? Toi eddúr aijja pistá soli giyói. Cúkuriya, dusra giya añára ar uggwá pistá solaiyum. Onora beggúnore cúkuriya. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe.